Check, check, check. Grazie. Arrivederci a più tardi.